Ютекия болын эфирге сақы сірей информационны бері студияға дуар тұрдық. Сақы сірей бір оды құлған техногенны бұғылан тақсыл тауруына бір сыл болды. Бұл республикаға 306 тонна сираға соқты құланықта. Оғынан дүтігі Европа Кубағар Степанида Артахинова икке күгіл көміс мәтәлі ұлар сетесті. Тундра Бахарул Сиянур Юнун Нехленилях Пуннаргар Кутталу Ескеппет Оларан Сорох Нейлектрига Белигинда Бурулах Ден Саха Информационна Генсутин Гар Ору Юн Бахалга Георгий Федоров Етин Неддем. Белигин Курану Хотуна Мухты Лаха Бертургани Кумайр Бахар Яна Улахан Олда Волан Нехленилях Пуннарга Сухур Кутталу Тура Тилар. Буарса Данга Тургуна Депутатска Бихюля Куяндина Уанна Сайлак Селенилер Тастарга Барта Холбан Юстюльба Алта Сергея Уотумайр. Республика Юридика Сута Отын Шильбетоксус Кюнгар Таксавод Джокускай Кура Сутун Ураган Кетюрде Олкодук Айлга Харстаудан Прокуратура Тен Ирдевилина Джокускай Кура Сута Атриджехайн Токсус Кюнгар Олорор Дже Коммунальна Каеста Министре Дмитрий Садовников Дугана Тахеттай Гаустарга Урахтавата Бедим Свесалая Читан Апелляция Тагаролограна Республика Юридика Сута Итибахарина Кетюрде. Сахасире бироду кулахан техногенне бұғылан тақсыбыта ровно бір сыл болы. Бүтін республика олық тоқтырын аймабыт бүлі өрес керті етінен туақ үлі ғытылудың туына келе сюжекке. Ухынардақ түмегерел Росы компания техническе ұта қараллар бұғыты тоғы баран ирелек өліғынан ұстыбыта. Салғы әтчігі бұтобияны үрдінен оқсан бүлі өріскі түспіде. Қоту нәбе кылғас кемегер борың өңгі күбулый бұта. Апшасын палата бұ басай күнітті үліға подключескен мұта. Бұл бұқылан үйтті, бұл ағардас бір сылы егер бұл алтта публичный мероприятия үйтті. Манна апшасын сушанылары, апшасын хитинлерлері, онда, конечно, десанлары, онна білін ланкордоқа, конечно, бұл сөптіақ әтейлері барытын үйттан тұрабыд. Сөптіақ тұрғырсыларын ұттан тұрабыд. Сүрін тұрғырсу ұрас иәр ұнан қатшылды. Тақсыбыт бұғылан бүлі сүнігер олар жан өрістен ұрады иәр ұғылар сірдері соғын көрдір біті. Маныға алмаз қостур қампания үйнер көліне понда түнденге ұрастыр станциялары тұтарға үпкерді. Бүлі сүнігер бастығы маннық станцияны бүкіндерге өхе білулуғын қораны хелегер үлеттілер. Бастығы ұйдарға басқоғыны өкпіт дейлер. Ол күнен маған бағар тарифтіне күнен маған нағайты ұлақан тоқтар күддің баққа чепчекі болу дейлер. Бұл тұя жана бары үлілі қамнастақ, үлді пенсиялі бұдақтар. Оныртын бігі ақа жана айыл қабытыеді бар, бігі айыл қағылыр бұд. Оның бәді айыл қабытын, ехер ұғытын, қатшыға олары мен ұрығадықтыра дейінді бұл. Сыл бүтер дерем анық станциялары өссе 13 негелек көлелет еқтірі. Онтон өрхүй кетті тәтчілері епетінес кәтардар үлі аспыт сылттан күн бүгінігі дере ұйтылар. Абжалымен бара тұралар. Олығын бұллағаны бұл бүтіхік сұппыт 14-дүс, атыржақ 14-дүс күнер бол бұта, мирнайға. Емені басынамын статиявыт ағыс точка 13 көадықса, емені білі өкетті еңігер штраф әді. Ол мирнинская суд планы түмігер кәлбітінен бігеге Министерство экологии сөптіақ тағарын ұлбіттен. Онтон айылғаға оңғылы бұл қорым нөйін түхі түлінерін бұрыдан атчы административны әппетінеске тардылынағына рәбейді бұл қарықтыра. Евгений Тойтанов, Павел Пахомов, Сақат Лебинеті, Джокускай. Джокускайтын өліқмә дері оңын түрген транспорт естерін өліңе чечағынан көрділер. Еланқа декі плитқа ден өріс участықыр ұу деріңі қыратай 200 сантиметр болуқтағын 110 сантиметрге тәңнәр. Джокускайтын бұл участықы ұу түгеған деріңетер судына барда қалғыны бұғар арғы өлі ғытылар ден өліңі өріс ұу бассейнін салалты тәйтенерер. Манытағынан Якутия авиакомпания Джокускай өліқмә Иркутскай қайысқанан рейстері оңыруға. Бүтін Россиядағы Народ фронының сақа сірен ағы салатын активистері бұйыл өрімінден еқті Джокускай Курат суолларын көтділері еттілер. Рейді түмігінен суоллар сорық участақтырғар үлі ғытылы батаға қазда неделі бол бұтын бұғардылар. Сорық сіздерге суолы ердебілдері кеген туран оңырылырын ұйдылар. ОНФ активистері үлі маннық тетімін әқтік бардағына балтара миллиард сол кубайдақ өрімін кәмегер бүтін суол денчіксінәлер.
Жанинского лохули барбадете, Петра Алексеева, Мехаджи Бутер, Сыга, Бихана Бутер, Бардюдару Бутер, У, Бара Тохтор Сидерин, Эми, Диктивайт Курбутер, Хатунряска Шассе, Улана Курбупит, Унругу Угнулуца, Улахана Эльбехули, Литвихтах, Тарамбулана, Бир Кампания, Улахана Уленегупат. Төйді Куран сайын бұллары сераға балатшы үйінне жәжен чүрапчы тартты сұнтар әңірі кітары бұспута бүлудегі орды қоты қаптығы қомайдулар үттіңілеға Малина дағына тағысты. Аны отон бұханырыр, мұныға бұйыл аспыт сыллағыр 2 бүк әлбәғ 360 тонна сераға соғытып қылыныртақ. Бәғаянге дейірі күні сұпту ибейірбіт ардақ Арғи Сәлін Матриона Сивцева дүліңді тағыстам. Хата ұрағынан тәләхей бәккем қары юрсағатығар, қойу ұққа түбәе түйер. Отақ күн әтші біткіғін, оғылар ғанын. Онат Арғи күтанағар дағына білі компотыңын. Витамины на хайльбах пола, с витамином толырубай. Иген телеяғын ағын айылға берсі битем сататаққа әбейді қуат. Бұйыл республика тұрыма бағырқай 360 тонна сираға соғыт опқаланы ағын. Етінтен тоғын біргенам улақ отон болықтағы. Растамыт отонтон ағаяқ чағанан миннегес барғанне бұхуаған. Сираға сетен астыр өлдір тәлілтаға бүкінгі түбік әбілленерер. Манны үксін отонтон қасты көрін продукцияны тағараллар. Утау күдар оборудание бұл 10 менаға түгінші 200 бұтылқа сіруа бұл. Онында бұл 700 бұтылқа морғы күтан тағарар. Оны бардың бұл күрді күлбатшы ғотан барамыд бейгі жағақтарға қалы бұл. Ол кенде үлжембіт аны қақтан керекті әкпіт. Продукция қатығар, сұтығар қаянда болжығын ұғынам састаба ұрылытшы сұрулар. Оны сұйық себедістейем Егор Димитриев қарағандалығар тұтар. Кені әтерінден сотору ұтау құтар әбі оборудование тегін яқтияқ, очытығар аңардас дивчасқам, балтыра тұғынша продукция оңғылуаға. Бұйыл отамбутын тәйдің шатонна тұтоқтақ бұт. Онына әте барынне бұтығар әме 5 көрін барынне барыттың әме ол 4 тонна. Бұлан тәлілтелерінен иді құрдық үлерілен тұрар. Оны толыру үкі түттен барыстақ дейін Саха Агропродукт кооператив сағалтата тоғылыр. Бұл кенлер сүрбетші тонаны қомиерға сұрықтан бұттар. Бұл баны системна ғырқын барады. Именно то құдық. Жонғы самызанетті құдық боларғына. Бұл, допустим, район айы пункт заготовки орды құтына дополнительный доход құды болар мағынарғы, отын жоңғы кенерге әме доп доход құды болықтақ. Маныға нехренеға ұғаршынан тұтатына төлістіндер дейін соғыт өпкалыр тәлілтелерге қыры бұрғыңға қарчы ес берілі еғам. Үп қарчы тұймада фапықаныңы әргі еғам. Онына бейін кетті, бейін миллион күді күді бі тәлілтелер ұғындырын заготовкалан барын, пері болқан атылан барындар, сылығер бұқа жүттен үретті ақтар. Қаратчы бұс бұтма ойнығын екі құтылдар. Доғырды олаттар Славалақ Саша күйек сайыны қалттай ағарбаққам осколы форматын тәбірінен бұлымбыттар. Бұл ғайын бұл жәжен тұттар бұл бұт, онына бұл маңыған кәлін тұттар бұл. Мұланы, например, 100 келі тұттырдым, онына бұл жәе шөппір түйінші 5 мәң бар. Отынна отоққы оңайық туалар дейін жәбі болдағам. Амма кооператив бір келі жәжен бірәнетін балтыра тұғыншанан бұспыт. Сұғыны келетін түйет мәйәққам, ұлақ отыны балтыра мәйәқтен сағалан ұлалар. Хамай орды бұ әрге бәс ұлғатшы текеттен ке ұлғат маңығыны ұқаптағы ғалылар. Жәжені кәтесіп бі, жәжен мен ұты бұйыл үйімеді болақ аммаға отыны кәтәйбіт. Айылға маңылабытын қотойтық қомыян онын барыстаны қосып, оғынан баран ойырға сұхыға сердәтік сұрыттақ қарам, сүйкес елбәккін құралаққа қампаққын. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Амма Бүлі филиалары. Үйрі қачыстыватын 2-тінші сүйбетвет сылғадері Россия 15 бастың субеген ақсанығыр кейдей маңның сұрығы Елдархан Айсия Николаев тұста құләйттер атыржақ еда сөйім мүніқтірға тұрды. Отын бір бұтылыста бірседәтілі Владимир Солодов бұйылғыттан аң бастығытын осқолаға үйрі қачыстыватын тұпсарыға тұғыламыд социалны жайы бұрайығын үләліті бідден етіндеді. Сағала ашынан үз сылла бол жоққы қаңалы сұлығын талбыттар, Владимир Солодов өссе бір тұта қайысқанан бастың осқолалары үйірге грант тегіге қаттан күлілі өқтеген ұйды.
Степандина Артахинова Германия был бы тогунан итыга Европа кубар и кикыгыл комисметалы ларасетисте. Ол куды бидилян итыга финалга тақсарга неме спортсменката Хан Селине 136-133 ақсанынан бағайды оттон кыгыл комисметал иын итыга Италия оқчута Мария Андрея Вирджиолияны 116-134 ақсанынан сабырыйды. Иккис кыгыл комисметалын бюрят оқчута Байыр Шигаевтын иккили болан итыга кыйыны сетен ыллы. Сагасирин кенту туда ден народ беремети медицины влияет на номинация кайлагана нуонюс тынчатан тахса кола ылан жукускай корат өз нюмерде балыгатын эндоскопия салатын себедесе Роман Васильев бастыңнан аттанны. Иван Яковлев салгын. Букурдук эндоскопист брас Роман Васильев хас бирди ырхагы кытта иңен тоңон кепсетен ыры тоқтан төрөттөмөтүн сехили быхарар. Оттон кини детигер ологун 35 жылынан абыт үтөлөк брас. Республика Валавар бастыгынан эндоскопия, гелинионовый лазеры, язва, курттақ, оғос язвалары дар туханыға тұтты бұтым. Он төм хүрдәқ эффективны еті. Білген асуэл хачыстывата сотчата соқ болан Джон Хэйу Хэлджары гүз. Келен Джону көрер аппарат тұпсан, бірақстар ұрын әрдеттен сәретер болулар. Олихен рукужылар дағыр ұрға қақсана балат жағы Роман Романович, үрдік тағымнақ специалист, жонғы сәргеға коллегаларгар, ұрықтаргар ұбастанар ұтықтанар кейі болар. Күрік бігіне әдір специалисттары поддержкалыр, сөмелер, амалыр. Кейді бұғытнан той судырғы кейі. Үтенің орбытын 10 отчынын әргілер денеті Роман Романович сақа сірін кен тұтута ден народ біреметер күттіргір түхі күз болам. Медицина үлхеті ден номинацияға 13 тұхыншаттан тақсы қолығылан бастыңынан аттанына. Жақчы үдді олған қостаған болды әлбақ кекетінні тоғы етаққа мүмкін төкпінеді. Медицина үлхеті, медицина кейті бұл сақа жонын олығыр олыс үддік болталаға көріне еңі бін. Алты үй ұсады қандағаны қандағын сетелі бәді қалбақ кеттін, оқыдық сүйбек кетігінші кей қоластағаты. Роман Романович маңны кең білініге тегістер да бәрт сәмей. Бұл мен коллективім опсы өлетін түміге дейір. Бұл кейгі мен нея қоластағыт бары жоны метіме бін, земляктар бін, аммалары тоғы дейтақы кенлер тоқты үрдәк күшкілі әрлер. Ол опсы бары қоластағыт жоны бұл кейіні кенлерге мейбін. Әлбәқ кейіна тағар тұлғыр бұд ұпұтта бұрасы Никитин дағыны бары білетін көрітін жоңған ұйғам. Отын народ біремете келер үйгі тұтачылар династиялары дені аптынан кен қабан ақтық тәрілі. Иван Яковлев, Жолсына Кентеп, Саха телевизинетті, Жокускай. Соның мұтетіндік республикөт соның бейге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің істің әтенге болың көрсек қадерім.